Yn gyntaf, ar am. Helo, Jerry Hunter dwi. A'r Chadwyn Jones dwi, a da chi'n gwrando ar bodlediad yr Hen Iaith. Da chi'n gwrando ar gyfres arbennig o bodlediad yr Hen Iaith. Podlediad lle mae'r Americanwr yma o Cincinnati, Ohio, sydd bellach yn athro Cymraeg ym Mhrifysgol Bangor, yn ceisio addysgu rhywfaint arna fi, rwy'n afagwyd ym Mhenmynydd, Ynys Môn, ynglŷn â cyfoeth llenyddiaeth ei iaith ei hun. A mae'n gyfres arbennig oherwydd bod ni'n mynd trwy'r maes llafur lefel A Cymraeg, gan obeithio bod hynna o ddiddordeb ac o fydd i'r rhain chi sy'n gwneud lefel A yn y Gymraeg, ond hefyd wrth gwrs o ddiddordeb i bawb sydd yn gwrando ar y bodlediad fel arfer. Felly, gyda hynny o gyflwyno, Jerry, be da ni'n mynd i wneud y tro hwn? Wel, dyma ni yn trafod un o'r cerddi modern sydd ar y maes llafur lefel A. Ac dwi'n meddwl heddiw, mae'n rhywbeth sydd yn neillil o bwysig i ni, achos ni am drafod un o gerddi'r diweddar Iwan Llwyd. Ac mi oedden ni'n dau yn nabod Iwan yn rhaid dda, da. Oedden ti'n chwarae mewn ban, fi eisiau chwarae, oedden ni'n dau wedi rhannu llwyfan ag o... Nes i dreulio degawd mewn band efo Iwan, felly nabod Iwan yn dda iawn, heddwch i lwch o de. Ia, ac mae lawer o bethau am y gerdd hon sy'n goffa pethau oedd o'n deud, oedd o'n hoffi trafod pethau fel hyn, swyddogaeth, y bardd Cymraeg trwy'r oesau ynddo. Iwan sôn am hynny lot da. A hefyd oedd yn poeni am faterion cyfoes, felly mae'r gerdd yma yn wir yn fagoffa o Iwan ei hun. Oedd o'n wleidyddol yn yr ystyr fod gennym fo ddiddordeb mawr a daliadau gwleidyddol cryf, ond gennym fo ddiddordeb mawr yn y byd gwleidyddol yn cwmpas ni. Wastad yn cofio hynny amdano fo, a mae hwnna i weld yn y gerdd. Hollol. Ac dwi yma yn siarad â chi yn rhinwedd fy swydd fel athro yn ysgol Gymraeg, ysgol Bangor, ond mae Richard yn athro mewn gwleidyddiaeth ac yn gyfarwyddwr canolfan Llywodraethiant Cymru. Felly mae'n arbenigol ar wleidyddiaeth da. Ac felly mae'r gerdd yma yn wych yn un da, achos wrth gwrs mae'n gerdd Gymraeg wych, ond mae hefyd yn trafod gwleidyddiaeth a pethau ti'n gwybod tipyn go lew am hanes diweddar. Mae'n trafod gwleidyddiaeth rhyngwladol, lot o gyfeiriadau at lefydd. Oedd Iwan chydig bach yn hun na ni, ond da ni'n cofio'r un rhyfeloedd ynddo, sy'n cael ei trafod yn y gerdd. Ac o ran oedd Iwan yn hun yn ni, fel ti'n deud, ond mi oedd o'n 19 oed pan ddath rhyfel Fietnam i ben yn y flwyddyn 1975. A mae rhaid dweud, chdi sy'n gwybod well na fi, dwi'n meddwl, Fietnam oedd y rhyfel cyntaf i fod ar y teledu bob nos mewn lluniau lliw, a pethau'n cael ei ffilmio yn Fietnam, lluniau byw ar rhyfel, a wedyn y pobl yn gweld nhw'r teledu yn noson honno ym Mhrydain ac yn America. Ac a dweud wir, mae'n gyfnod, ddim eisiau mynd lawr ar y trywydd yma gormod, ond mae'n gyfnod, da ni ddim yn debyg o weld i'w debyg, achos an y pwynt yna, mi gafodd newyddiadurwyr fynd hefo'r lluoedd Americanaidd a cael lot o ryddid, ac ers hynny, da ni wedi gweld gwledydd yn rhannol oherwydd beth ddigwyddodd yn Fietnam, maen nhw'n rhoi llawer iawn llai o ryddid i newyddiadurwyr, a rwan da ni'n gweld, enghraifft, Israel yn targedu newyddiadurwyr yn fwriadol mwyn stopio y fath o lyniau oedden ni'n ei gweld. Union beth mae'n ei drafod yn y gerdd, sef newyddiadurwyr yn dadlennu beth sy'n digwydd mewn rhyfel. A rwan mae'n ymdrech i stopio hyn yn fwriadol. Felly mae hwn yn gerdd o gyfnod penodol iawn, neu ynglŷn â chyfnod penodol. Rhywbeth oedd yn diffinio oes Iwan ei hun. Ac beth am y teitl, de? Aneirin. Ie, felly, beth sy'n digwydd felly? Beth ti'n feddwl sy'n digwydd? Mae'n gerdd sy'n sôn am rhyfeloedd diweddar fel Fietnam ac yn y blaen, ond Aneirin, un o'r cynfeirdd Cymraeg, oedd yn canu yn yr hen ogledd yn y 6ed ganrif. Ie, ac da ni wedi trafod yn rhan o'r gyfres arbennig, da ni wedi sôn am ganu Aneirin, da ni hefyd wedi sôn am ganu Aneirin yn y brif gyfres yr Hen Iaith, ac un o'r pethau sy'n drawiadol iawn ydy'r disgrifiadau cignoeth bron yn greulon o onest o ryfel ac o ddiodefaint. Yn y Gododdin, yng nghanu Aneirin, lle da? Yn y hollol, ynddo. Felly, pan dwi'n gweld Aneirin, dwi'n meddwl yn syth am bobl yn marw, am fardd yn trafod hynny, ac am frain, wrth gwrs. Yn union. Dyna un o'r... allan jyst byd i hyn. Ond mae wedi dod i ista fo fi. Mae'r llenyddiaeth yna am ryfel, y llenyddiaeth Gymraeg cynnar yna,
Mae'r fran yn rhyw fath o ryw symbol. Bran yn bita, corff. Cyrff meirw. A felly, dyna mae Iwan Llwyd yn neud yn y gerdd yma. Mae'n cymharu dwy swydd, swydd y bardd a swydd y newyddiadurwr, ac mae hefyd yn trafod rhyfeloedd trwy'r oesau, o oes Aneirin yn y 6eg ganrif hyd at ei oes ei hun. Ac yna i ddechrau cyn i ni ddallan y gerdd ei hun gyda dyfyniad, rhywbeth ddedodd Iwan, a dwi'n siŵr bod hyn yn taro tan â chdi, cos dyn ni'n cofio sut oedd Iwan yn trafod hyn. Dedodd Iwan Llwyd hyn, rhan o gyfrifoldeb beirdd a newyddiadurwyr ar hyd yr oesau ydy cofnodi hanes a helynt pobl a milwyr cyffredin. Gobeithio ein bod ni'n dal i wneud hynny. Lle Iwan ei hun yn credu bod o'n rhan o'r brosiect pwysig o gofnodi helyntion pobl gan gynnwys milwyr. Oedd Iwan wastad efo synwyr cry iawn. Fyswn ni'n defol rhywun oedd yn ei adnabod o be oedd swyddogaeth y bardd. Oedd hwnna'n rhywbeth oedd yn amlwg oedd o'n hyddysg iawn yn y traddodiad, ond oedd o'n meddwl llawer iawn ynghylch hynny hefyd. Oedd o'n cymryd hynny o ddifri calon. Studiodd Gymraeg yn y brifysgol, mae'n nath o MA yn y Gymraeg wedyn, felly oedd o'n gwybod lot am lenyddiaeth Gymraeg ganoloesol hefyd, a dych chi'n gweld hynna i gyd yn gyfeiriad. Felly, ni ddechrau gyda'r cwbl o penilliau yna ni drafod wrth hyn wedyn, si eisiau darllen. Gyda'r gamra a'r helmed disgynnais o'r hofrenydd pryn filltir o'r frwydr, yna'i gwadnu hi yn dwgwrcwd am y lloches agosaf a'r ergydion yn ffrwydron yfflan o'th gwmpas. Heibio i sgerbydau llosg y tancia a lludw'r cyrff gwag, y milwyr brywiedig a'r cig amrwd a fwydau frain. Hollol de. A wedyn gyda'r rhan gynta yn darlunio'r newyddiadurwr ar ffilm yn Vietnam neu rhyw ryfel diweddar yn dysgu mewn hofrenydd neidio allan, ond Aneirin idio, felly fyna rhyw gymysgu does rhwng bardd Cymraeg o'r hen oesau a rhywbeth cyfoes iawn. A wedyn ymlaen baglaist, a mae'n i gyfarch yn y person cynta, baglaist y syrthiais trwy'r mwd gan godi weithiau i dynnu llun gyda'i gamera lle dyna dyn yn lladd mewn lle. Dwi'n licio hwnna. Baglais a syrthiais drwy'r mwd gan godi weithiau dynnu llun dyn yn lladd mewn lliw. Ac eto mae hwnna yn yr pethau yna Vietnam. Mae hwnna'n ryfal technicolor. Ac felly dyn yn lladd mewn lliw. Mae rhai o'r delweddau enwocaf o Vietnam ynglŷn â pobl. A da chi'n gweld lliw'r gwaed mewn lluniau felly de. Mae'n drawiad o lle. Ond eto, Aneirin idio o'r hen fardd Cymraeg o'r 6eg ganrif de. Yn gwisgo helmed gyda camera technologyfoes de. A wedyn yn y ffordd mae'n disgrifio olion brwydr ddiweddar o'i gwmpas o de. Sgerbydau llosg y tancia. Ond wedyn wrth gwrs mae'n sgerbydau dynol wedyn hefyd oes. Lludw'r cyrff gwag ynddo, cyrff y milwyr oedd yn y tancia wedi llosgu, a corff yn troi yn lludw, mae'n ddelwedd gred ydy, a milwyr brywiedig de, cig amrwd, a mae'r ansodda'r amrwd, pan ti'n sôn am gynawd rhywun, corff dynol yn gig a fwydau frain, a dyna'r cyfeiriad syth o gan Aneirin o'r 6eg ganrif o'r Gododdin ti'n weld yn hollol, a mae'n neud synwyr dydy. A wedyn, mae gennym ni mewn du a gwyn yng nghatraeth y Campuchia, y som a'r 6 sir, megaist gyfaredd a chafarwyddyd, a heidiau'r hogia i ateb dy gwestiynau, a dilyn a'i llygad ragluniau'r lens. Wan, o ran yr cyfeiriadau penodol, cytraeth, gwraeth, cytraeth, Gododdin. Gododdin, Aneirin, A wedyn mae gennym ni Campuchia, felly Campuchia ydy'r enw a roddwyd ar wlad oedd yn arfer cael ei alw'n Cambodia, a mae hwnna'n, os da chi'n gwybod eich gwleidyddiaeth rhyngwladol, yn nabod eich gwleidyddiaeth rhyngwladol. A dyma dyfais di, dyma pam dwi'n dechrau sefyll i fyny. Ar ôl ddiwedd rhyfel Vietnam ac yn gysylltiedig a beth wedi digwydd yn Vietnam, mi ddaru y Khmer Rouge, sef mudiad anhygol o greulon, ddod i fewn, martsio fewn i'r brifddinas Phnom Penh, clirio pawb allan i gefn gwlad, a oedd yna hiladdiad ofnadwy. Chwarter poblogaeth y wlad neu rhywbeth fel yna. Wedyn wrth gwrs brwydr y som, rhyfel y byd cynta, brwydr sydd yn cynrychioli holl erchylltra yr rhyfel mawr, a wedyn y 6 sir Gogledd Iwerddon, Ulster,
Ac eto, i rywun o oed Iwan, ac yn wir i rywun fel fi, falle ddim i chdi, Jerry, achos gys ti dyfagu'n America, oedd be oedd yn digwydd ar strydoedd Gogledd Iwerddon a'r y newyddion yn gyson... Ar y teledu yn gyson. Trwy'n plantyndod i a trwy las lycyndod Iwan. Felly mae'n cyfeirio at gyfres o rhyfeloedd lle fydda newyddiadurwr y som a gododdi. Mae'n sicr Campuchia a'r chwe sir. Yn ddiweddar iawn, yn gyfoes sy'n yn y gyfoes iawn. Ond a'n i sôn ti newid faclu dy hun mewn ffordd, som, rhyfel byd cynta, a wedyn Catraeth yn y 6 ganrif. Ond, chos, ti'n mynd o ddiweddar gyda llaw, cerdd rhydd sy'n yma, llinellau rhydd, penillion byrion, tair llinell rhyfun, a wedyn os ti'n mynd o ddiwedd y pennill hwnnw sy'n gorffen dyn yn lladd mewn lliw, sy'n linell wych, mae'n llinell wych. A wedyn, dyn yn lladd mewn lliw, a wedyn dechrau pennill nesaf mewn di a gwyn. Felly, dyn ni'n mynd yn ôl ac ymlaen, Aneirin yn y 6 ganrif, hofrennydd yn Vietnam yn y 70au, lluniau lliw, lluniau di a gwyn, y som ar rhywbeth cynta, di a gwyn. Felly, mae'n mynd yn un gyflym iawn gyda chydig iawn o eiriau yn ôl ac ymlaen rhwng y presennol a'r gorffennol, yn gyfrwys ac yn fedrus iawn, dwi'n meddwl. Ac am yn trio dweud bod y math yma beth yn brofiad oesol yn Yn union, yn union. A swyddogaeth y newyddiadurwr, fel y rai sy'n tynnu lluniau yn y rhyfel, a swyddogaeth y beir fel Iwan Llwyd ei hun oedd ac yw cofnodi hyn yn de. A wedyn dwi'n hoff iawn o'r ddwy bennill ola yma. Y ddau bennill ola. Mae'n ddrwg iawn gen i, y ddau bennill ola, achos mae hwn yn Iwan iawn. Felly, megaist gyfaredd a chyfarwyddyd a heidiau'r hogia i ateb dy gwestiynau a dilyn a'i llygad ragluniau'r lens. So, na ni stopio drafod hynny, chos mae'n lot megais yn magi, da meithrin magi, megais gyfaredd. Beth yw cyfaredd ond swyn, hyd, rhywbeth sy'n swino pobl, sy'n hydo, signo pobl i fewn gyda'r hyn wyt ti'n neud, gyda dy grefft, fel bardd neu fel newyddiadurwr, a chyfarwyddyd, wel, Iwan yn gwybod lot am lenyddiaeth Gymraeg yr oesau canol, fel dwi'n ei dweud yn barod. Cyfarwyddyd yn yr oesau canol yn golygu y chwedla, fel Pedair Cainc y Mabinogi, ond hefyd mi all cyfarwyddyd olygu deunydd chwedla, yr hyn da chi'n adeiladu chwedla allan ohono fo. Felly mae'r newyddiadurwr yn casglu deunydd cyfarwyddyd yr hyn, a mae chwedloniaeth, arwriaeth yn cael ei greu allan ohono fo. Mae'r llinell yna yn dweud cyfrola, dydy. A wedyn, a heidiau'r hogia, sef y milwyr, i ateb dy gwestiynau, a dilyn a'i llygad ragluniau'r lens. A dyma ti'n mynd yn ôl at y bwynt i, Jerry, bod o eisiau rhaid llais i brofiad y milwr cyffredin. Y hogia cyffredin, de. A oedd hwnna'n rhywbeth eto nodweddiadol iawn o wleidyddiaeth bersonol Iwan. Fydda ar y chwith yn wleidyddol, fydda'n wrth sefydliadol, fydda hefo cydymdeimlad naturiol, hefo'r milwyr cyffredin yn rhagor na'r swyddogion. Dwi'n gwybod, achos gan mod i'n dod o'r unodolaethau'n reiddiol, Iwan wastad yn faholi am bethau gwleidyddol yn yr unodolaethau ran pobl African-Americanaidd a ffordd maen nhw'n cael eu cormesu fyna a'r holl bethau felly. Diddordeb mawr gyda fo'n pethau felly doedd. A wedyn... Pennill ola. Ma'n wych. Rhoddaist iddynt fri a oroesau'r frwydr a chip ar dragwyddoldeb yn awen ddi-duedd yn newyddiadurwr. Yn union. Bosib yn delfrydu yn dweud bod newyddiadurwr yn gallu bod yn ddi-duedd, so rai yn dweud bod newyddiadurwr bob, ond yna fo. Ond mae'n wych, mae'n delfrydu'r swydd yn da. Mae'n gweld swydd y bardd, y swydd y newyddiadurwr yn holl bwysig yn felly. Ac wrth gwrs, awen, dyn ni'n tueddu trafod awen yng nghyd-destun gwaith y bardd. Bardd sy'n cael ei ysbrydoli gan awen. Ond fyma, mae'n sôn am awen ddi-duedd y newyddiadurwr hefyd, achos mae'n cymharu ddwy swydd. A deud i gwir, eisiau sôn am hynny, achos dyn eisiau dechrau iawn. Dyma be mae'r gerdd yn neud. Mae'n trafod rhyfel trwy'r oesau, lluniau lliw, di a gwyn, o gatraeth yn y 6 ganrif i Vietnam, a som yn gynharach ac yn ôl ac ymlaen trwy haneslu, ond hefyd mae'n cymharu swydd y bardd a swydd y newyddiadurwr. Ond a'i cymharu yw'r gair
gorau. Dwi'n meddwl, bosib mae cymharu yw'r gerdd gorau da. Hynny mae'n cymharu, hynny yw cyfuno. Mae cymharu yn golygu gwneud un peth yn debyg i beth arall, dyleu gwahaniaeth. Felly mae'n cymharu, mae'n toddi swydd y bardd a swydd y newyddiadurwr yn un mewn ffordd i raddau. Ydy, a hefyd, eto adnabod Iwan, a dwi'n bod yn bach yn hir rwan, ond rhoddais dyddynt fri o'r oesau'r brwydr a chip ar dragwyddoldeb. So ni'n dweud bod hwnna'n thema oedd gen Iwan, rhoi llais i'r profiadau cyffredin i alluogi iddyn nhw barhau. A tragwyddoldeb yn air, dwi'n cysylltu efo deud y gwir. A gweld pwysigrwydd yn swydd y bardd fel un, a allai roi'r llais hwnnw iddyn nhw de. Ac a ddylai. Hollol, swydd. Ia, na ti. So dwi'n meddwl bod hwnna'n, i fi, dwi'n cael ias yn darllen hynna, achos mae o'n atgoffa fi mor gryf o honna fo. Mae'n Iwan Llwyd iawn. A mae'r ail linell cyn y diweddau, a chip felly mae'n rhoi llais iddyn nhw, mae'n rhoi bri, enwogrwydd da, a chip a dragwyddoldeb. Wel, mae tragwyddoldeb yn golygu am byth, os ydych chi'n byw am byth yn rhagwyddoldeb, ond eto cip. Mae'n camu nôl mewn ffordd ychydig bach yn synigaidd. Dim ond cip bach, cip olwg a dragwyddoldeb rwsut da. Wrth fy'n hebio yn cael ei gofnodi mewn un llun, mewn un papur newydd neu un gerdd efo felly da. Mae'n rhywbeth gwych iawn ar hynna does da. Mae'n bwerus iawn i rywun sydd efo diddordeb mewn gwleidyddiaeth. Mae'r cysylltiad a'r traddodiad yn hynod o ddiddorol. Mae'n dangos gallu barddoniaeth Gymraeg i fynd ar afal â materion cyfoes a phynciau sydd yn o dragwydd o bwys fel yr ymrafal rhwng rhyfel a heddwch a hocio cyffredin sy'n cael ei lladd mewn rhyfel gan amla. Mae'n hwylio sylw ar y pethau pwysfawr hynny mewn ffordd effeithio iawn, dydy. Ynddi, a mae'n dimladwy iawn i'r rai ni oedd yn adnabod Iwan. Felly, diolch Jerry, diolch am yn tywys ni drwy honna, oedd o'n bwerus iawn. Diolch i chi, wrth gwrs, am wrando/gwylio. Diolch i Richard Martin sydd yn recordio hyn ac yn ei wneud o i gyd yn bosibl. A hefyd, mae'n bod yn brodol iawn yn bod ni'n recordio'r bennod hon yma yn dy swyddfa di, can mae chdi yw cyfarwyddwr canolfan Llywodraethiau'r Cymru, Prifysgol Caerdydd, a dyn ni bod trafod yna, ond mae'r gyfres yn cael ei wneud gan Ysgol y Gymraeg, Prifysgol Bangor, a mewn partneriaeth a'r Llyfrgell Cenedlaethol, y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, Cybac, a chitha sy'n dilyn y podlediad, felly diolch i chi am wrando neu am gwylio ar YouTube neu bynnag. A gyda yna, hwyl am y tro. Hwyl fawr.